A rei, Rüpfhüsuopfü Nuomiepfü di thepfunuomia puo penuolietuo. Mu uko puo za thupie Emmanuel chütuo. Mu Emmanuel tsa, Ukepenuopfü u ze bate isi kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, kijü rhalietuo di no n nuo Jisu Khrista ketsepie kijü nu chü. Puo bu themia chü di penuo kijü nu vor, themia chü di lhou. Puo bu Kalvari geinu hieko phusu chü di sia, di rheilashükelie geinu, themia kehoupuorei Jisu Khrista pelekelie khe, pelhe kechachie kerhei nu lietuo kecü, no cha khrü kesepie, hieko kecü rükra di kethezie pie n tsü di n rüsuoyawe. No chau zo, kethou zo, mu kerheirou zo. Themia kehoupuorei n pfhü kevormia, n ki kevormia, thenu thukepenuo, kejo vakelie, ngukemezhie, kekhru ngulieya. Kekhrie Niepuu, hieko Jisu penuo kijü nu kevor, hieko kephouma nunu, hieko rhalietuo di vorkecü rükra di, hieko nei phalie kelho chü, kethezie pie n tsü di, chülie di, n rüsuotuo di, ciezü bavüdo hanu shierei, vor mhodzü nu kese kenguliete. Kekhrie kemesa Niepuu, no hieko ze ba di, hieko khruoshü, japie hieko tsüshü. Hieko bu Jisu penuo kijü nu kevor, rükra kesakeshü geinu, Jisu hieko la penuo kijü nu kevor, ketse tsaliko rünyükeshü geinu, hieko nu chü kesa pie n tsü di, themia kesa puo chü, themia kesapfü puo chü di, n rüsuolieketuo no kekhru ngukemezhie khashücie. Kekhrie Niepuu, n nuo Jisu Khrista penuo kijü nu kevor ze di, themia kehoupuorei Jisu Khrista za kiekelie khe, kechachie kerhei nguliete. Themia kehoupuorei Jisu Khrista pelekelie khe, ngukemezhie nguliete. Teigei kedi nu u ya kenyimia chüte. Kekhrie Niepuu, hieko nu kethezie chüpfü di, n rüsuotuo, n zhapu chütuo, n tse n rhushütuo di vor di kese kengu di, kethezie pie n tsü bawe. No japie n nuonuoko tsüshücie. Ciezü choirko tsali chüshütuo di uko keseko dzüpie phe bate. No ngumezhie di n kinu kevor kethepfu ruopfü kekuo se uko tsüshücie. Uko pfhe uko ruko se di n za chü kemeyieliecie. Ciezü n nuonuoko uko pfhe rünyükeshü khe bu n kinu thenu thu kepeluo kenei, kepele kethepfu ngulie di, hieko kepele kelhou se di n zhapu chü volieketuo no ngukemezhie kekhruo theja khashücie. Ruopfü kitsa tsopfhütuokecümia bu shierei, n kekhru ngukelie chücie. Chüpu chümo kitsa kemezhie tha chüketuomia bu shierei, ngukemezhie kekhru ngukelie chücie. Kekhrie Niepuu, hieko n ketse tsaliko rünyükeshü ki, hieko nu luolieya, hieko kethepfu ngulieya we. Ciezü no mhaphruo kevi se di khriesarüko ketsü haha bu, Niepuu ciezü hieko ruopfü kelhou la, hieko chüpu kelhou la, daru kevi puo chü di, hieko chü pekuoshü, hieko khruoshü, hieko chü kesuoshükelie chücie. Kekhrie Niepuu, hieko ciezü mhathochie hako se di n dzie nu n peleshüzie. No japie ciezü lerkelie mia puopuo kecü kelhou gei rei, kekhruo kekuo ngukemezhie theja khashü di, hieko bu n ketse tsali rünyükeshü geinu, Jisu penuo kijü nu vorketa la, Jisu hieko ze baketa la, hieko Emmanuel hieko ze baketa la, thenu tsopfhü sa morei viketa, no kekhruo ngukemezhie khapie mia puopuo kecü tsüshükelie chücie. Hieko mhatho sedekelie nunu thela ketso, hieko ze ba di hieko khruoshünu, Jisu hie rhakelieu za nu Apuo Jihova n ki, hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Jisu Khrista peteko rhakelieu za nu, kenei se di vorkeba mia puopuo kecü pete zelieya we. Tsiu siro u kehou khriesarü krotho za nu, kenei Christmas kelhoukeshü se di, nie mia puopuo kecü pete petsoshüya. Kejü puotei puo nu, kephouma khrü bu kijüu ze pfü di, themia nuoe kephouma pejokewa kelhou puo nu lhou, rüsekewa kijü puo nu lhou, kechachie keka mizieu pie puo siedze chü di, puo kemerü kejü kelhou puo nu lhou vor. Süteiki themiakoe kephouma die nunu Ruopfü kelhou nu rei u kemerü jü, tsiu ngumvümia die chü di sümo kelhou nu rei mehumezhie kecü tei puo nu lhou di uko Messiah-u vorketuo siedzekesimia tie nunu Ukepenuopfüe pupie kezhü Messiah süu pfhe mu merü kelho chü vor. Kedi kechü ki puo u Messiah-u vor di u sü phrashü di, mezhie kere hako pete nunu kerüli ngulietuo shi idi, zi bui kecü nunu pfhelie kelho chü di u Messiah-u pfhe vor. Haikevor teiu nu, puo zhü puo teigei Niepuu dieliemia puo, Ukepenuopfü kinu dielie puo se kijüu ki vor di pukecü, nieko michie hiecie, hare themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se nieko ki vorzhie. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Sisütse teigei dieliemia kro di puoe puo ze Ukepenuopfü tshekecü hamhie. Tei pesotho gei keba Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie. Mu kijü keba themia puoe puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie sisü. Luk 2:10 nunu 14. Kezekevi, nune mu rhakelie khashütuo di, Jisu Khrista kijü kezieu chü di penuo kijü hanu vorte. Thie uko bu rei kezie hau pie u vie chülie di, puo geinu kelakelie kenei kemerü süu pie u ya chüliekevi, pie u siedze chüshüliekevi, uko ya tsüshüte. U rhakelieu Jisu Khrista penuo kevor tei hau ze di, puo rüsuo, puo tshe, puo thezie di uko u kepele kelhou nu tuo zhü zolie khe. Joseph Martin-e North Carolina nunu penuokeliemia puo. Puo puoe kehouki nu baza keseu chüya. Martin-e puo nhicutho nunu tsali puo nei mu tsali zo sedeta. Puo tsaliko geinu themia kekra u kenei mu nune süsü theja mu vor. Martin-e kepele mu tsali hanie sü kekhie si tuo morosuo idi hau pie puo mission kerietho mu kezhathou chü. Puoe nhicu se baluokecü nu puotei kereko puo la puo kikru-e rüdi se Fort Florida nu vota. Vo thechü kesa puo nu lhouta zorei puo melou nu tsali puo kenei mu kepele, puo kepeleu rüdita mo zo. Puoe Florida nu kepelemiapfü puo Esther Chilson ükecüpfü, tsali kepetha kevimiapfü puo ze keselie. Sidi thenu hapfü geinu tsali dze kekra petha puo salie di, tsali nunu kepele zhapu kechü nu puo mission nu chükhrieko parta. Joseph Martin-e puo kelhou geinu, Ukepenuopfü ketshe tsali ha, themia puo kepele kelhou pie sieshüyakezha. Mu kepele nu puo nei tuoketamia puoe, puo kelhou nu ü tsali keli mo di tuolie kenjü zo kecü metha di hau se zhapu chü phi vor. Thie Khrista kepele nu puo nei mu tsali nunu Niepuu zhapu nu puo zha kevitho kekuo chükevor Joseph Martin chükeshü A Weary World Rejoice, mehumezhie kezhü kijüu nu kenei vorketa Christmas kentata hau geinu uko bu rei ciezü kepele kelhou nu kenei thenu kemo kesa ngukelie chü thenyü. ketho die nu phrapie kezhüu rünyüshücie. A n bu shürholietuo, tsiu a n rüzakhoko chü kemeneshütuo. A n chü kesashütuo, mu n themiako ngumezhieshütuo. A themiako geinu kethezie pfhe mu kenei pfhe si partuo. Kekhrie Kepenuopfü, n nuzie mhiu pie hieko mehoshücie, mu no chü keshürhoshüyakezha ngukemezhie pie hie nu thupeluoshücie. Hie kemerü khapie n kedietho ba siyakezha mu puo thela kejü kekhrieu gei rübei baya. Hie tsetsa kezhü nunu no süphralieketuo phrakeshüu hie thepfu di ketho dieu pevielieya. He Jihova, a chü keshürhoshüi, sitse a shürholietuo. A kelashüi, sitse a kelalietuo, no sü a kechüu zocü la. Kezei nu ketuo themiakoe kezie kezha puo nguwate. Kijü zipui kecü puo nu ketuoko gei kezieu zieshüte. Nuo puo penuo pie u tsüshüte. Thepfunuomia puo pie u tsüshüte. Kekuo puo bu ka gei tuo, mu puo za tho pie mharhükesi u ngou, kekuo Kepenuopfü, kechachie puo, vitho kedinuou chütuo. He Niepuu, hie dzü kezei chüte, hie kezei khrü kedalie, sidi n keso kezieu nunu rüsüte. Hie kepele ketha chü la hie kejo vashücie, mu n zayie ngulie ketuo mhie pie hie tsücie. Kemerü dzüketa nunu hie khruohi se shiershücie, mu pupie kezhü kechu kelhuo kelhou pie hie tsücie. N kelakelie keneiu pie hie tsü lacie. Süsie khrüsoru khre Ukepenuopfü thuo dielieu Gabriel ketsepie Galil kijü nu Nazaret ükecü rünau nu shü. Puo ketsepie puo sepfü puo, David yiemia Josef ükecümia puo ze kerheituo kebapfü ki shü. Rü puo se süpfü za Maria. Puo süpfü ki vor di sie, Hare, thekhrie kepfüpfü, n neiliecie, Niepuu n ze tuote, si. Derei puo die sü sipie, puo melou tuotuoi di, die sü puoca kedipuo siete shi lelie mo bata. Sitse, teigei dielieu sie puo ki, Michie hiecie, Maria, no Ukepenuopfü khrie pfü bate. No nunei pfülie di, thepfunuomia puo penuolietuo, mu no puo za se Jisu tholietuo. He Niepuu, n kekhrie ngukemezhie u ngokecü pelelieketuo hie khruohishücie, hie bu mhirhoshücie, sitse hie ngulietuo, hie nie khrüshücie, sitse hie silietuo, hie tie khrüshücie, sitse hie peteko ki n dze pushütuo. Siro Josef rei Galil kijü Nazaret rünau nunu tuo Judia nu David rüna Bethlehem ükezhau nu vo, puo David nuo kinumia mu puo yiemia zocü la. Puo za thuo tuo di, puo ze kerei tuowaketapfü Maria rei ze vo. Süpfü puo nuo ze tei bata. Ru unie vo sünu keba ki, süpfü puo nuo ze tei vorta. Sidi puo nuo nuorieu, thepfumia yopuo penuolie, sidi pfhepie puo kezhülie di, khapie perei bu mhatsüyakezha khunu zhü, kekreilamonyü rüsoki nu unie la thechü jüketa la. Niepuu, mithutsa bayo mehokeshü ze di, hie bu no kemenga di penuo kevor, mu u ngo thor di themia mevi kevor rükrashücie. Teizie kemesa puo zhü no penuo kevor tuoi, hie bu n geinu penuo kesakelieu chücie. N kekhrie ngukemezhie pie hie yaliecie, mu kemerü, nune, kekhrie, mu kenei pie hie kelhou va kezivi shücie. Siro rüna sünu tekuo kepfheko terha zhü di theva u kuoko pfheya ru. Süki Niepuu dieliemia puoe vor uko mhodzü nu thalie. Mu Niepuu kezieu uko vapie lutsahatsa ziekroita. Süla uko michie phita. Derei teigei dielieu sie uko ki, Nieko michie hiecie, hare, themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se nieko ki vorzhie. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Hau nie la zasiu chütuo, nieko pfhenhie pie u nuoyo kezhüpie, perei bu mhatsüyakezha khupuo nu zhü di ngulietuo. Sisütse teigeinu dieliemia krodi puoe puo ze Ukepenuopfü tsekecü hamhie. Tei pesotho ki Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie, mu kijü keba themia puoe puo neiyakezhako bu kevi chüwaliecie. Niepuu, n ketshe pie hie ketsü la n pezie, hie bu n ketshe pfhe se thepfu di no penuo kevor pesishücie. No hie la penuo kevor ki mia kekra teigei dielieko kelikeshü pfhe si moketa rükra laya. Hie nu bu thedzü kezei tei nu rei tso rho di n kekhrie ngukemezhie pfhe rünyü si balie. Hie bu rünyülie, silie mu lhoushücie. Herod kedi chükeba ki, Judia kijü Bethlehem nu Jisu penuokelie ki, niathutsa nu mhakesimia kro puo Jerusalem nu vor di sie, Judamia kediu penuo ze kebayo kirapuo ba ga? Kekreilamonyü hie niathutsa nu puo themvü ngu di puo kelhoutuo vorzhüwe, ita. Siro uko kediu die silie di tuota. Mu uko niathutsa nu ngukecü themvüu uko mhodzü rie vo, u nuoyo keba chüu tsolie di süu mhotuo gei zhata kemochie tuo. Siro ukoe themvü süki thaketa ngu tse uko nei pie mhapuo chüta. Niepuu, u ngo zokecü n kezieu bu hie chathaliecie. Hie yotuoketa rayha chüu nunu hie ze parshücie. Hie kevo kevü si motuoketa nunu hie chathashücie. Hie ze voketuou nu chakha kebako cie voshücie. N kezieu medzi silieketuo la mhasi pie hie tsücie. Mu ketshe se n mhodzü nu kevor nu hie bu hie kelhou tsa kethou siliecie. Sietsenu dieu tuo, mu dieu Ukepenuopfü ze tuo, mu dieu Ukepenuopfü zo. Puoe sietsenu Ukepenuopfü ze tuo. Puo geinu mha pete chülie, mu chükelieko puorei puo sa mo di chü mo. Puo gei kerhei tuo, mu kerhei süu themia pete kezieu zo. Kezieu kezei va pezie tuoya, mu kezieu süu zhalie mo. Mu hau we dieliekeviu zo. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuo pfuliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ga jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Choir director chükeshü Eno Khrietuo Suokhrie. Choir conductor chükeshüpfü Eli Khriezenuo Suokhrie. Zapuzayie pete Ukepenuopfü Jihova vie we. Khriesarüko kentata tei hau nu, themia kekra, u tei u zha, u kishükinyi, u kekuo khashü di, mhatho hauha chülie. Ba hurei u kehou za nu thezie pekreishükenyü, Eno Kevisekuo Sechü, Head of Department, Margaret Shishak School of Music, Patkai Christian College, mu Enoli Lozino Rhetso, Director, Penta School of Music, Kohima, Assistant Professor, Nagaland College of Music and Fine Arts. Unie we kentata teiu nu tsali dojü kevor tei nu, vor di choral worship service teiko seshü. Thuyie mhatho chükeshüko, Eno Neikrutuo Suokhrie Deacon, Eno Medomulie Tsikha, mu Eno Khrietuo Suokhrie, uko rei pezie. Kentata director chükeshü Eno Khrietuo Suokhrie, mu choir conductor chükeshü Eli Khriezenuo Suokhrie, unie rei pezie we. Baza sekeshüko, thesienya mezakeshüko, thesie chükeshünie, stage arrangement mu decoration chükeshüko pete rei pezie thor. Siro choir memberko mia puopuo kecü thezie shüya we, Kepenuopfü pezie uko kelhou la. Mu tsiezhü uko zhapu mhatho hanu, nie mia puopuo kecü vor di, nie mese nu, nie mese chüphreshü di keze Niepuu zhapu chükelie la, peteko pezie we. Thetshe therhu zayie pete pie Ukepenuopfü tsüya, kethezie pete Niepuu Jihova vie, chükelie pete rei puo la chükelie zo, mu chükeshü pete rei puo zayieu la chükeshü zo we. Kepenuopfü bu jashü di tsiezhü uko zhapu mhatho hauha geinu, thetshe therhu zapu zayie chüsakelieu chü thienyü. Uko thela nu keze di mechü kecha chülietuo, Kepenuopfü kethezie kecha se di uko kerüsuo mhatho hauha puo thela chülienyü. Niepuu japie u kelhou gei shü kevorko la puo thezie, puo tsheshü, mu puo kekhrie zhapuko la, puo tshe di uko keze di mechü kecha chülie, mha kengukelieko la Niepuu thezielie di uko mhathochie puo thela chütuo we. Kerükrietho kemesa kerhei Kepenuopfü, a Niepuu, a Puo Jihova. N pezie we Niepuu, no japie hieko tsükeshü, n thejako hieko bu se di n zhapu chü latuoliekevi, no puotei haikecü se vor hieko kelhou tsoshüyakezha. Niepuu hieko ngulie shükemo, n theja hako hapie hieko kechükeluo chüshü di, hieko bu kijü hanu kelhou ki rei, n zhapumia chü di nu teigei kedilietho hako chütuoliekevi, no n theja haikecü se vor hieko kelhou tsoshüyakezhako la, hieko kethezie pie n tsüya we. A Niepuu Jihova, themiako zivuikecü kelhou nu ketuo teiko nu, n nuo Jisu Khrista bu kezieu chü di penuo kijü hanu vorkecü, hieko bu cie zhürei keze di, n keso kezieu zhapu chükelie n theja hako ha la rei n pezie we. Niepuu Jihova, hieko kelhou nu, thedzü kezi thenu kesuo, Niepuu hieko mehumezhie ketuo tei kekra rei ze kese, sizorei n ketsi kevi n kedietho theja hieko ze ketuo la, hieko bu mha kere süko nunu tse tsata mo zo di, Niepuu no hieko phoulakeshü teiko nu, n thejako nunu vor di thie teisozha hau ha tsolie di, thie ha n thezieliekevi no puotei hau pie hieko tsüshüte, n pezie we. Niepuu no n thuo tsiezhü, n nuonuoko rüchükeshü, ketshe tsali kezevi hako, no uko kelie tsali, hieko kemerü vor hieko tsolieketa, tsali kezevi zhapu hako hapie hieko tsüshü ru, hieko bu u zhapu hako se di hieko kepele nu, hieko nei di Niepuu n keso kezieu zhapu chü zo thalieketuo, no n thuo ngumezhie di japie mia puo kecü pete tsücie. No hieko ze ba di hieko khruohikeshü peteko la n pezie we. Niepuu japie vor di mhathochie hanu, u nei sie di u mese nu n zhapu chükeshü peteko tsüsashükelie chücie. Hieko n za nu mha kedipuo se vor kengukelie hako mho gei rei jashü di, hieko bu se di n kedi lietho nu medo kemhie di n zhapu chü vocie. Hieko mhatho chükelie peteko la kethezie pie n tsüya. Hieko kekho ketse la praketa mhodzü, n kenei nunu thejau pie hieko peteko kechu chüshü di, hieko bu tuo kepra nu mia la theja kelhou puo chü di lhoushülieketuo, no japie hieko ciezü vor kepekrokelie peteko tsücie di, Jisu hieko rhakelieu za nu n ki mhako cha mu hieko mezhie meloshüya we. Amen.